Do, tin do. Jaho, jaho. Tini 116তম chini bubagra, ha bubagra, chini 116তম boni jonmodin upolokkhe chwng chini Madhuban je gram panchayat Jubrajnagar ni ontorgoto chwng joto Madhuban grambasi hisabe chwng joto chini chwng boni jonmo palon, boni jonmo palon upolokkhe chwng boni palon khai thangnai tongo ebong se upolokkhe chini joto boni pato deshe boni yakungo chwng khoksa khoksa khlaini tabok chwng khum yaphari ano. Khoksa khoksa le phai. Oi, happy birthday. Kriso dai ton mulla abono. Hindi ni tho. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Maharaja Bir Bikram. Happy Ha, tak les nama yaldi. Plan tre di. Guys, norok tini ni vlog naimani. Tini ni chini Bir Bikram Manikya ni tini sal ke aboni bagwi kisa chwng celebrate khlaikha. Norok naimanna yang singra rok bagwi tongo. Singra rok chalai rikha, cake rok la raikha, hwnkhe norok naimanna vlog o. Hwnkhe norok bahai khe tini vlog wngjakha, norok kisa comment khe sadi. Radio, radio. Tamo wngkha? Tini bahai khe wngkha tini? Duita birthday attend khlaikha. Tai kisa singra chanai. Ei je jadu. Singra phai jadu, jadu, jadu. Undi papa ladu dio. Samosa. Tajlok, tajlok, tajlok. Tini koi khan singra chakha no? Jure kusadi. Dui khan no. Jure kusadi. Dui khan. Jure kusadi. Ujala no koi khan chakha tini? Only one. Only one. 10 khan jaise ekta no, guys. Only one, bro. Naiman. Chini battalion. Singra kwthang. Singra kwthang. बड़ा हरामी हो। Guys, chwng le singra kabai rok se ma chana phano birthday chana no. Yang cake phai tongo. Birthday ni cake. Cake mansa guys. This is singra. This is singra. Khandam. Kaijak, bo tini o onusthan no cake rawi, mombati sogwi. FM mode, Bluetooth, FM, Bluetooth mode. Jai ho, jai ho. TikTok, TikTok, guys. Ama solek sa. Are, mes, mes. Happy birthday. TikTok, TikTok. Radi, radi. Bas. Bas, engka bas. TikTok yong. Bas, happy birthday. Tini ei upolokhe celebrate khaimani video tidi already khaijak. Norok nugwi mannai bini channel o. Hwnkhe thangwi norok jotono subscribe khaidi, like khaidi. Ayang kaisa tongo review ladi bini bo kisa. Chini one only piece Ramos. Boktobo tonni, boktobo tonni. Tamo sana sani kisa. Kisa sana, ek dui line speech. O singra bai kok sa manya guys. Norok nai manna chini. Kaya thao. Nung lai, nung cha cha dokan nung lai. Phai be kate kisa guys, norok nai manna. Hwnkhe tini birthday ni bisingtwi tini chwng chalaikha singra, misti, bo kwbangma tongo. Hwnkhe tabuk chwng chama chanai, chama chanai, raja ni birthday hwnkhe ba borok chana no hai do. Ei, amo mankha guys, chagana. Dobi bon an. Hey guys, norok tini nai manna kisa kisa pore khichuri rok chalainai hwnkhe tini ni vlog just birthday celebrate khaimani. Boni raja ni birthday aboni bagwi chwng tini khichuri rok chalaikha tei singra rok misti rok chalaimani.